Ole ne, oh. Mama phone call na thaplo. Oh, yes. Nang mesen pote ne, nang pupe ko ya ta de. Mesen pote ne nang pupe de. Oh. Ne ma. Okay guys, motivation pipeng ko mate a video cheng cheng ko sab soi sami a video lang sinang de hat. Okay. Aning wang theklong tin. Ale. Sa, nang than bo ya. Ahok alam lo. Yan, sentiment nang thero ko. Na. Pine sa naga pereng 3 minute ko neke. Video lang no na. De. Thansing sir aphan lapu achethok tum het, chelang un mesen ma. Chelang dun lo sir, laso alam ini tam her lang lo. De ko. Nangning pungpe mar lo. Pung. Ili Karbi akhai aphan ason nangklem hota. Ako na, ako nang methang Karbi osomar pai pahino lok atovar si klem na. Ili de video. Kona lo video ko sab ko. Nang pui nang pan. Thek theklong lo pon na pini a video. Pan ta lo chok. Chether akre ma nang isi kan. Nangphan nang test longlok pote. Nang ke test pen jodi longlok pote. Ke test non long ke hospital ke test nangklang lapu nang cho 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 cho. Non nang sisi karno. Mo hospital nangpon nangklang el dak nang karbu yin nang. Nang non sisi kar cho pre cho man chethan. Jorje pute jorje lo. Cho ke cho man chethan. Cho ke cho. Nang chethan dak. Bilang de nang cho bare ni kana. Ha? Classmate ne do, ne do phai. Nang pipi mo hormu dola, bana mo de. Bana. Drugs. Na ta tablet. Sila ma thano. Dole ne, oh, no phone call na thano. Nang mesen te ne, nang pipi ko ya ta de. Hello, Mika. Good morning. Ili Karbi. La kopilo, la kopilo. La kopilo ko. La kopilo ko. La kopilo ko. Ha? La kopilo ko. Ha? Dari ko de. Sentiment itum akhai aphan nanglang rom nang chichi. Lai tu pen na ko le pokona. Ha? Kithi tovar cholo chima chini. Ha? Nang kan. Lada lo ko le pokona. Nang sana ne. Hello everyone. Good afternoon and welcome back to my YouTube channel, Nangjirpo pulo channel amen ke. Si pini lethot ta nanglitum pen chetong long pon neli ning karongpik lo. Si pini abang ta nanglitum pen chethan nangtung abang pachini nangtung ma lapu lo motivation a video lo labang ke. Kenangsot lo non young generation atum aphan lake. Lake kenangsot lo lake. Non upgradation lapen kachere ning lapen lahai along pen kachepahelo ning, kacheterek ning lahai kecho kejun along pen. Lasi neli social media along theklong lo, mane Facebook page along theklong lo. Lasi kisuman arisomar atum la young generation atum la raki ahormu kecho. Hor biri pen abehera, pine sikhor pen kecho ta abehera, hala dangerous ahormu kecho ta dopik lang. Lasi ining dukpik lo, lahai theklong pen he lapen ining ta oipik lo. Si lason ke kechoche dei aphansi neli Karbi Anglong arat do-an, risomar, young generation aphan abang ke choniri ingtung la lahai ahormu ma choche det si keme lo lahai ma. Lake le hor abang ke jun tame he, hor le jun pusitame mane lata chesik ning he alimit pensi choning, lata alimit pen mane junje chesik sep lone lake ok aphan effect po, bemar longpo lasi. Lahai hor pen abehera ta kechocho atum dolang lasi ning dukpik, lahai abang choche det si keme ahokpet ke. Lasi tangte a video along kethan nang la motivation a video lo. Nanglitum lahai kecho abang ke ahokpet lo, jirpo jirpo atum la drugs to ho pine medicine chipi to lahai abang ke choche det si melo, nanglitum aphan choningri lo. Athema lake pi apotlo pulote lake nangli methang ok apran si henoi lake bang e nang heno dei. Tame bang nang heno dei pusitame bang aphan ta blame pondet ason dokok bo ahormu abang e. Mane la drugs, medicine mate amu cholo pulote lake ining thin ta thepik lo lapen pangcham pangni po lapen bang adun aphere lo, respect ning athai ta respect thelo. Lapen kachebhong ta aning hangpik lo, chebhong kachetheng ta lake an khokpik lo lasi lake laso cholo pulote lake kanghu kanghi a-line ta dampo, jat ta dampo lake, mane angthin si theklui lo mati laso adovai a-power si dokok mati lasi labang ke choche dampo jirpi jirpo atum lake ahokpet alam lo chori, jat si chori nai lake me, me lo lai samsone si chori na dei jirpi jirpo atum lake. Nanglitum an kecho ahormu ke-ong mati, hor do, cigarette do, pine sikhor do, lahai ta an kecho ahormu lahai kecho tame he lahai ta mane upai nupai abang si kecho nangkok chere tame lahai along pen ta chere ning mane araki longlo pulote lahai ahormu ta ek glass dui glass cholo pulote lata ington thek ning, lata ington ekthe pulote lata sapso hedi mane paklai hi pangcham ang hi po api apo aphan chingchek po chebhong po ta nang dala som piso osomar do atum ke mane apiso osomar an chebhong po chetheng po. Si henopik araki kecho ahormu pen chere pik ning lahai ahormu abang hedi mane life along upgradation aphan abang ke lake effect po future along sungvek po. Lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan choningri ingtung mane riso ejang atum aphan choningri ingtung ma lalo ahok lo jirpo jirpi atum cho kecho tame araki ahormu hedi tame chesik ning mane chere pensi cho ning. Non ason lahai drugs o tablet ahormu kecho ke mane bang komane KSA atum ba komane rong asor pen inut banghini thek muchor re muchor atum ason ba mane police atum lai nangne Nangson lok ne mun check lo pen nanglitum life along case si do pu mati lake jail le nangthappo lapen nangko fine ta pi nanglang. Pen plus nangpi nangpo, perem atum aphanta, nongno ahi, mane amahang kapangting kapatherak lo lasi. Choningri lethot lo mane lahai ahormu abang ke choche dano jirpo jirpo atum life along ke lake upgrade kalilo mane backward mane kevir si vangrongpo lake. Anuttin akhei along tame lason, life lason ke choche det nangpo. Lasi choningri nangtum ipi ipo atum ke bang chongdat chot tolo chot ba hajira majira dun chot pen same 1-2 toka pangrum si asomar aphan mane an apok ame alang pangkrang ning lapen school padun thek ning pusi bang chongdat chot tolo chot hajira dun chot nangta ba poisa kiri pi nangkarlan pi. Sitame hala asomar atum abang laso aduk kedo epo pai atum income pi pu abang ke an kosto pen 1-2 toka pangrum si netum aphan lona pacharli an apacho abang ke matha thekthedet ti. Si ning dukpik he lason abang ke lasi badu akorte atum noi mane lason abang ke ma, klemkledet ning mane apai apo atum aphan di mane pasungsedet ning mane cheneknedet ning mane bang ta api apo ta bang bang ason isomar ta lo thek te bang ason arleng theman un te ba sakuri bakuri, long un te si bang ta aning kehang aning kemang amahang amang keman dam lasi laso, si mane papleng aphan ke bor-ipi dun ning mane un un-e abang ke lake, kopai le he sitame bor-ipi ning. Si non mai kali lason abang kali si angtum kacheplang thu abang ke jirpo atum pen chepeng chepengpo hor kejun ta kalilang hor ta me-o-e pu anta kalilang ha atum abang ke drugs si cholang medicine si pilang lone koson lo mati apai apo atum aning kangsampo. Aning kangsam aning ke-oi aning keduk si, ne sopo ke, ne si cho-akha mane lo nangthekpipo bon nangcharlipi mesenpo bon pusi bang aning chethe akha. Mo apadu abang lahai alam bang apai apo atum nangcharjulong loklo pulote aning keduk si abang ke aning ke-oi si mane ne sopo kevir lo, ne si kachongdat pi chotolo pi 1-2 toka pang pu matha pasung pi da lasi lason abang ke pasung nangne pi athe neli det abang ke choningri nangtum kadokave aphan ta he. Mane thek an kecharlipi nangpo lake le thekthedet te lake le hem ta doi dojoi noi lake le kaprek kaprek avarsai akam choklem income akam klem he. Si badu abangphu bangphi ne di lason mai klemkledet si kemelo. Ho jirpi jirpo atum nangli jongsi upgrade nation nangji pulote la araki kecho ahormu abang ke pakom chanoi. Hor aphan det abang kali hede hala dangerous ahormu kecho ahormu aphan abang hala drugs to medicine to lahai amu kecho lahai ahormu abang si mane chochedet ning chochedet ning mane chochedet khangjang nangpo lake. Lake lake upgrade kalilo lake nangmethang a-life along borbat lo ya de mane effect po mo bemar along te se tep ya lo lasi. Choningri kangtung lo Karbi Anglong arat ariso ejang do-an atum korte moti do-an atum ta labang chochedet non jirpi jirpo atum lake meme lo lai son son mai lake le hor abang jun tame he hor le jun same la pakom ning hala abang ta methang chesik vek ning hala ta. Si chochepo pusi ning de thelo. Okay guys, pini a-video abang la-an cholo lasi nanglitum laso video kelang pen ning samjin langmesen pulote like pinoi comment pinoi lapen nanglitum jongsi neli channel along nanghumri chenglang mate akimi lang pulote subscribe noi lason nangthak mesen mesen a-content motivation explanation mate vlogs cooking a-video nanglang longve ari aphan. Lapen nanglitum subscribe chot pu kali mane subscribe ta la all pu along si ber ning. All pu along berlo pulote neli video akimi nutun a-content klang te nanglitum along first sabse pen hedi mane notification vangpon nanglitum nanglang longphit pitpo lasi. Nanglitum laso video like pinoi comment pinoi lapen share noi jirpi jirpo do-an ta la motivation a-video lo. Keme mesen a-video lo lake. Lasi pini a-video la-an cholo guys. Lasi next video along chetong nang tata bye bye.